Bueno, felis anochi pa un di tur. Nochi, brother. Nochi, nos ta kontinuá awe ku e parti e kaminda nos a keda, mihó bisa, di dia pasá, Filadelfia. Mi ta kere tòg pa nos kue e liña, bon pa nos repasá e versíkulonan den Revelashon 3. I nan nos ta bai repasá e versíkulo, versíkulo 1, òf mihó bisa 7 te ku 13. Pero nos ta bai den un palabra di orashon promé. Nos resa. Tata Santu, nos yama bo danki, Tata, pa e anochi aki ku nos por bai di bo palabra. Laga nos saka lo mehor for di dje, Tata Santu, pa nos kresementu spiritual i tambe, Señor, ku nos por hala mas serka di bo i di e forma ei, Señor, ku nos por traha pa gana almanan pa bo. Danki Dios, nos ta gradisí bo den nomber di Hesus. Amen. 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 Ok. Bueno, nos ta bai den Revelashon 3, 7 te ku 13. E ta bisa asina aki, I skibi na e angel di Filadelfia, esun santu kende ta berdadero, kende tin e yabi di David, kende ta habri i ningun hende no ta sera, i kende ta sera i ningun hende no ta habri, ta bisa esaki, Mi konosé bo obranan, mira, mi a pone bo dilanti un porta abrí ku ningun hende no por sera, pasobra bo tin poko poder i a warda mi palabra i no a ninga mi nòmber. Mira, lo mi laga esnan ku ta di snoa di di e snoa di Satanas, kendenan ta bisa ku nan ta hudiu i no ta, ma ta gaña. Mira, lo mi hasi nan bin i postra nan mes na bo pia, i laga nan sa ku mi a stima bo, pasobra bo a warda mi mandamentunan pa perseverá, ami ta tambe lo warda bo di e ora di prueba ku lo bin riba henter mundu, pa pone esnan ku ta biba riba tera na prueba. Mi ta bin pronto, tene firme na loke bo tin, pa ningun hende no kita bo korona. Esun ku vense lo mi hasié un pilar den e tèmpel di mi Dios i lo no sali for di dje nunka mas. I lo mi skibi riba dje e nòmber di mi Dios i e nòmber di e stat di mi Dios, Herúsalèm nobo, ku ta baha for di shelu for di mi Dios, i mi nòmber nobo. Esun ku tin orea, laga e tende loke e spiritu ta bisa e iglesianan. Ok, bueno, nos ta bai sigui figure out awe kiko tur esakinan ta awe. Diso mi recap, e iglesia aki sowieso nos a touch, e ta di 1798 bin ariba, un iglesia di reforma, gran revivamentu, dus ta un iglesia ku a bai i proklama e binida di Cristo, nan a kuminsá studia e profesianan. Dus ta un iglesia hopi bibu pa loke ta trata e parti ei. Ok? Dus kòrda bon, no, e e Beibel ta bisa nos den Daniel 12, nan tabata kore pariba pa bou, i konosementu a oumentá. Ora el a yega banda di Millernan aki, E hombernan aki tabata studia e 2300 dianan, nan a studia e binida di Hesus, e serkania dje binida. Nan di, No, Hesus ta biniendo. Dus nan a traha tur ku tin otro kreensianan a uni ku e e mileritanan òf Miller tambe i otronan, asina nan a sali dilanti proklamando e segundo binida di Hesus. Ok. Dus, den e époka aki tin un gran interes a lanta. Manera nos a studia siman pasá kinan nos a kaba, nos a kuminsá bèk akinan. Den e époka aki un gran interes a lanta pa por konosé i komprondé profesianan di e Skritura Sagrado den hopi denominashonnan kristian. Kòrda ku e tempu di fin a kuminsá i e buki profétiko di Daniel a keda abrí. Mir'é, tempu di fin, 1798, ok, ku ta tempu, tempu, nan, i mitar di un tempu, ok, 1260 aña, ok, ku a terminá na 1798. Ta nifiká e ora ei si bo aki nan ta bisa bo. Hopi denominashonnan a join. Ok. Dus awendia nos sa ku tin hopi denominashon. Bo puntra bo mes, bon, e testigu ta parti un pan ku e katoliko? E katoliko ta parti, ah? Ora bo sigui wak kada komo bisa religion riba su kurpa, anke ku tin un asosiashon ku ta, komo mi atrobe? Esun ku ta uni, tin un, nan ta bin huntu, tur e denominashonnan ta bin huntu. Ekuméniko? No, no, esei ta, esei ta un otro, esei ta souiso ta un, esei ta un movimiento, pero tin un, creo ku ta un fundashon e ta, e kos a mi nomber, Unidat di Kristiano, un kos asina e ta. Por ehèmpel na Kòrsou ta Said Flores ta presidente. Anto tur e igle hopi iglesianan ta den e meeting ei. Di mes a iglesia adventista tambe, pentecostal tambe. Si e nomber no ta bin den mi mente awoki. Pero en fin, con tal loke ta pasa ta ku den e tempu aki hopi di nan a join e parti aki di e predikashon dje binida di Hesus. Pues esaki no tabata un ecumenismo dor di mezcla religionnan hunto, pero sino nan a bai riba e feit cu Hesus ta bin pronto. Riba esei nan a uni, basá riba e berdad ei. Ok, enton ta mustra nos tambe cu den fin di tempo tambe hendenan lo sali for di nan diferente iglesianan ta join cu e grupo, ok, anto proclama finalmente e mensahe final. Ok, dus no zozeer un religion, pero un, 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 laat ons bisa un pueblo remanente, un iglesia remanente. E iglesia ei, ku ta, manera hermano White bisa, ta e iglesia invisibel, ok? So awor aki nos ta mira iglesia visibel, pero nos ta bai mira uiteindelijk iglesia invisibel ku ta konsistí di hopi ku no ta den iglesia awoki, kaminda nos ta. Ok, fo'i dje lo sali, manera Hesus ta bisa, Mi karnénan lo skucha mi bos. Hesus lo bai haña bo ku metodistanan, testigunan, ora ku e mensahe toka di e bèrdat presente, nan lo join. Ok, dus no join basá riba amor, anto e doktrinanan ta keda un banda. Nan lo apseptá e bèrdat, join e bèrdat, proklamá e bèrdat. Ok. Bueno, si bin bèk. E ta bisa e ora ei na e iglesia aki Kristu a presentá, Filadelfia, manera nos a kaba di lesa hoy, ku énfasis mayor ku den e mensahenan promé ku e otro iglesianan di Filadelfia, Kristu a anesá su serkania i e proksimidat di su regresio, bisando, Ata, mi ta bin pronto. Ke men? Si nos wak e, esaki ta iglesia number seis, Filadelfia, despues bo wak Efeso, kana, kana, kana yega te Filadelfia kaminda nos ta awoki, souiso segun tempu ta bai, Hesus su binida ta mas serka. Di bèrdat? Pero segun nos ta aserká mas mas aserka, anto Laodisea ku ta di shete ta den e fase final pa Hesus bin. Nos ta den e e fase final einan. Ok. Dus e ta bisa awor, laga nos djis wak esaki, laga mi djis hide esaki. Ok. Dus e naturalesa profétiko di e mensahenan di e shete iglesia. Mi sa tin un ruman ku ke lesa e parti na rèks aki. Mas e ta dos di nan. Di tres. Bisa, Den e promé tres iglesianan, Efeso, Esmirna i Pérgamo, nos no ta haña niun alusion na e di dos binida di Hesus, Revelashon dos, un te djeshete. Den e di kuater iglesia, Tiatira, e gran speransa ta kuminsá lanta. Den dje nos ta haña un simpel alusion bisando, Tene e te ora mi bin. Revelacion dos, 25. Den e di sinku iglesia, Sardis, nos ta mas serka di e evento ora Cristo ta bisa ku mester vigilá, pasobra si no, lo mi bini komo ladron den anochi. Revelacion tres vers tres. Asina, na Sardis, e binida di Cristo. ta ser presentá komo esun di un ladron. Niun hende ta spera e yegada di un ladron, i muchu ménos un hende lo ta deseá esaki. Amèn. Tremendo. Ke men, ora nos wak akinan, manera ta bisa, mas e tempu ta bai, mas serka e binida ta. Pero Hesus mester a bin promé, pero bon, Hesus no por bin ainda, pasobra Hesus ta tin ku pasa bai for di e promé kompartimentu na e di dos. De bèrdat? Mester bai di Santu pa Santísimo. Esei den tuma lugá promé. Den e òrdu di evento, e tin ku pasa bai n'e último fase dje santuario. Despues ku e bai e kaba e ideanan, e ora e ta bin bèk pa bin buska esnan ku ta di dje. Dus ainda esei no a tuma lugá den nan tempu anto. Anto asina nan ta kana spera e e Hesus su binida di Santu pa Santísimo. E ta bisa den e di seis iglesia ku nos ta lesando aki, e ta menshoná e regreso di Kristu sin un tono negativo. Ta e iglesia ki tabata fiel progresivo, no ta berdad? Ademas e ta surgi ku e kreyentenan ta warda ansiosamente riba dje ku e palabranan di Kristu, Atami ta bin pronto. Di manera esei ta tin den mente dje na Hesus ta biniendo, e ta biniendo. Anto despues di e di shete i e ultimo iglesia, kual ta nos awoki, e periodo di nos, e binida ta inminente, pasobra Hesus, Jesucristo, eikel awoki ya ta den lugar santísimo, e awoki ta den e ultimo fase p'e regresa bek. Ok? E ta na porta i ta bati. Mira, dus awoki el a kana, e ta bin komo un ladron, pero awor e ta na porta i ta bati. Revelashon tres 20, Si un hende habri. Como el a yega hopi sek, el a yega na porta, e ta na porta ei. Ok, nos ta den un, eigenlijk den un iglesia, of mihor bisa den un periodo hopi interesante. Nos ta den e periodo final, kaminda tur kos ta bai sera. Ok, nos no sa kuantu tempu en bèrdat. Ya tin kuantu, diesocho 44, 180 ni? Ya, aña kaba. Sí, 1844, nos ta na 2025. Mi a kontele. Doshen? Ja. Eh, mi is kontele trobe pa mas sigur. Eh, ki mi debe koe, 18, sí. Ai jo, ok, ma konta. Nos ta na 2025, laat ons bisa. 1844 ya ta, sí, 181. Bisa 180 hoy, pero e ta bay bira 181, mi yo bisa. Ta 180 ku un par di dia, of luna. Sí. Dus nos ta, nos ta bayendo eigenlijk. Dios sa ki dia, nos no sa ki dia. Pero dia ta riba nos, sí. E insistencia ta aumentando progresivamente. Esaki ta un otro prueba cu ta yuda nos comprende cu e shete iglesianan di Revelacion ta un secuencia di epoca, nan ta sigui otro, manera nos a bisa hoy. Ok, Filadelfia ta e iglesia di gran despertar religioso. Ah, ta bai cana yega na e 1844, despertar. Ok? Den e contexto di e luz di e profecia di e tempo di fin. Bo ta imagina bo ora cu e 1844 a yega, ah, e, e Filadelfia cana yega 1844. E, e, e tabata berdad, e tabata un cos hopi duro. Ta kora bo, nan a bai dilanti proclamando, proclamando Jesus, dan e no a bin. Bèrdat e ku ei ta mene un baña di awa friu. Pero ta bisa kòrda ku Filadelfia tin un pasado tormentoso di teremoto spiritual, ok, ku a sakudí e mundu kristian pa siglonan largu, lagando e mundu yen skarsedat i tera kimá. E ta bisa awor ta e tempu pa un nòmber nobo, un enfoke nobo, karakter nobo, mishon nobo. Esnan mester sali, no? Sa kòrda promé kuné Sardis, Ok, el a kuminsá bon stanka, pero awoki no, awoki ta e ko, nos ta bai p'e. Anto e testimonio visibel pa mundu for di e despertar religioso, zelo misionero, asta enemigunan di e iglesia a rekonosé e manera. Pasobra ora bo lesa, bo studia parti kon Miller nan ke kuminsá. E nan aki tòg nos a kòrda hopi di nos a les'é. Ok, kon nan a, kon se bisa koe? Kon nan a kue asta negoshinan, hasi kasnan di reunion, pasobra nan tabata reuní. Sí, reuní den e e negoshinan aki studia e Palabra di Dios. Ta un despertar di otro mundu. Asta tin e nan entregá kompleto na Hesus, otronan a bende nan kon nan. Dus, ègt un despertar di otro mundu. E periodo di Filadelfia tabata un momento históriko ku mas a preokupá pa e promesanan eskatológiko. E ta bisa, Speransa tabata reina amplio den e Reino di Dios. Anto eigel ora bo wak e koki, mi ruman, te koki nos mester tin awoki, si. Si ta di un tempu pa tin e koki, ta woki. Amen. Anto mi ta kere eigenlijk pasobra Hesus no a menshona e ora, e dia ni e ora, pasobra e por ta anytime. Como e ke men Dios ta sperando eigenlijk pa e reavivamento berdadero ei bin den su pueblo. Anto pa esaki hiba na un persekushon i pa Miguel lanta manera Daniel 12 unu ta bisa. Ok, dus e chispa aki mester bin pa e, e, e esaki sosodé. E speransa aki a tuma posishon. Awor, laat mi djis para un rato ketu aki na so. I ora bo ta bisa, wak, mi sa ku hopi di nos ke. Nos ke ku aki tuma lugá awe. Pero, pero bo ta puntra bo mes tòg kon. Ora lo mayo trena, ora bo wak na bo mes. Bo ta plania pa bai hasi un obra misionero, pero het eigen siguiente dia bo a drumi tòg. Dice no, mayan, mayan mi ta hasié. Of no, otro mayan. Asina dia ta bula bo no hasié. Nos no hasié. Men, nos a bisa nos mes ki ora ku aki lo lanta di bere bere den nos. Ki tin ku sosodé? Un Pregunta, verdadero no? amor pa e palabra di Dios. Pero, ki konta? Mi di un berdadero amor pa e palabra di Dios. Ok, ok. Mi Tremendo. ke kompartié ku otronan pasobra bo ta eksperensiá e kambio personal. Ok. E berdadero amor. Ya, ya. Un kambio personal. Anto bo sa ku mi ta studia Un dje kapítulonan di di Testimonio para la Iglesia tuma dos, pero wak kua paragraf nin página e ta, pero kon tal, e ta bisa, e ta e ta hiba bèk na e komienso di e movimentu adventista, anto e ta bisa kon e e anto e hermano White ta splika kon nan tabata studia, kon e hòmbernan aki ta bin huntu, e pioneronan Huntu ku hermano White bin huntu studia, studia, nan tabata resa. Anto ta bisa ora ku nan hasi tur nan esfuerso, nan no por a sali afó kiko e teksto ke bisa ku ko. Anto ta bisa e ora e spiritu ta baha riba dje. Anto ta bisa e mes no ta komprendé e tèks, pero ora ku e spiritu di Dios baha riba dje, e ta dun'é un komprendementu ku awor ta bay e por splika e teksto. Ta asina nan ta sigui ora pa e next. Nan ta sigui studia, sigui studia te ora nan pega i nan Dios ta bini atrobe den duna lus riba e e e mensahe. Asina nan ta kemen di nan a bisa nan a pasa diasnan tin ora den e studio, nochinan lat pa komprondé e palabra di Dios. Di mag bisa algo, Steven? Sí, sí. Sí, anto e, e punto aki um, no ta wordo um, um, trese hopi dilanti, no? Pasobra hopi bia nos ta mas tantu bezig ku kosnan un tiki mas social, placentero, ke sena, Sí. pero e pueblo mes no ta studiando No. pa bini pa studia. Pasobra ora bo bisa pa bin pa studia, ta tiki ta bin, anto ora bo tin e otro kosnan, ta masal nan ta bini. Juist. Men e, e interes ta, ta eigenlijk den otro kos. Anto, anto esaki ta esun ku mester ta den nos, manera Steve a kaba di bisa hoy, awor aki, den e pueblo di Juist. Dios. Korekto, E korekto. estudio di e palabra, ke men di skudriñá, koba. Bai wak, kiko ku i ke Ja. men. Amen. Sí. Anto e koe mester foment'é den e pueblo, eh, hink'é bèk den dje. Ya, souiso na bo iglesia lokal òf den bo sèl. E ta kuminsá, por ehèmpel, den bo sèl òf na bo home church ku bo tin. Anto dje nan sigui kontagiá e iglesia ku e spiritu di estudio. Verdad? So ya, de iglesia no ta boso, si bo no ta lider ta pió ainda, of si bo ta lider tòg no ta boso ta disidí. E no ta fásil. Verdad? Otro hende tin otro opinion. Nan ta bisa, ah no, e nan bo sinta largo. No, laga nos buta un programa pa kiko. Dus, uiteindelijk bo no por hasi hopi a menos ku bo kontagiá e iglesia ku bo influensia ku ta kuminsá fe den bo kas. Di estudio. Anto esei ta hopi importante awor aki mi ruman. Ta kere esei ta un di e sparknan pa e tempu aki ku nos mester. Ok, nos ta bisa e sperensa aki, e speransa aki a tuma posishon di hopi kristian na Merka, mire, i Europa ku énfasis espeshal na Alemania i otro paisnan ei. Ok, asina nan ta bisa wak un miyon hende di djeshete habitante na Merka a partisipá den e movishon. Un miyon e ta hopi. Eigenlijk por ta ménos mes, pero si nan tin e spiritu, Dios e nan ta hasko grandi. Como eso ta algu masha spektakular, e ta bisa ki nan hende di tur organisashon religioso tabata konvensí ku e tabata yegando, ku e binida di Kristu. Nan a sali for di e diferente iglesianan i denominashon i a laga e nòmbernan atras i sintimentunan sektario. Bou di kongregashon i sakrifisio nan a uni pa alarmá iglesia i mundu. Imaginá bo ku Kristu ta biña. Ke men, ya e mensahenan den nan diferente denominashon no ta interesante mas. Pasobra ta e kòki, ku ora bon, e movementu aki a touch iglesia, nan mira e dedikashon, nan bisa, no, e hende aki ta serio. Nos ta koba den rumannan ke men wak awe, mi ta bisa Dios a konfia nos ku un mensahe ku mi ta bisa ora un adventista ku ta studia papia, e no mester keda ketu. Denominashon no mester keda ketu pasobra e no ta pa broma ni nada, pero e e e e stof, e konosementu ku Dios a bendishoná e movementu aki no ta wega, ta Dios mes. Dios mes, pasobra e koki ta un ko splikashon di santuario, splikashon di profesia ta top. Pero e ta e ta muchu wantá un kaminda, e tin ku sali bira mas amplio. Komprende? Nos tin ku wòrdu kontagiá ku e spiritu manera e hendenan aki ku nan a proklamá e koe, nan a kere den dje. Komprende? Si nos ta kere ku Hesus ta seki terminá su obra, e koe mester bira un kos ku ta kontagioso. Ok? Real, e tin ku bira algu visibel, e hendenan ki ta kere den e koe. E mundu sekular meskos ku e mundu religioso a yena ku speransa, bo mira, optimismo den un mundu sekular e tabata ya, e men tabata fomentá speransa eigenlijk den esaki. Si mira ke men di vários religionnan a buta fechanan ku tabata kai mesun kos, diesocho 43, diesocho 44, pero uiteindelijk niun no a yega na e e e realme e acontecimento realmente cu a tuma lugar. Te na ora cu e chasco a bin, Dios a permiti a bin, pa asina e kita tur e pensamentonan cu nan tabata tin y bay bek cero. Pa Dios lanta nan di nobo cu e siñansa corecto. Ora bo nan ta pensa, kere, un di e e creencianan principal ta cu e santua e tera ta e santuario. Mira, mi no ta berat. Juist. Ok, kiko mas? Tin ruman ku ke lesa? Revelacion 3:7. Kiko e Kiko Cristo kon ta presentá su mes na e iglesia aki? Revelashon 3:7. Sí. I skirbi na e angel di e iglesia di Filadelfia, Esun santu, kende ta berdadero, kende tin e yabi di David, kende ta habri i ningun hende no ta sera, i kende ta sera i ningun hende no ta habri, ta bisa esaki. Juist. Ok, ke men Hesus ta presentá ku e yabinan. Yabi di David, yu di David. E tin e yabinan. Dus e ta bisa no hende solo pone un porta abrí, eh. Loke e sera, no hende no por abri, of loke e abri, no hende no por sera. Kiko e ta representá anto? Ok. Dus e yabi aki nos ta topa ku un símbolo presioso di poder. Ok, e ta bisa e palabra di Dios ta siña ku Hesus ta e heredero legítimo di e trono di David. Dus e angel ku a anunsiá Maria ku ta e nansementu di Hesus t'ei, ku e lo bai karga Hesus, esun ku lo wòrdu yamá Hesus, i Señor Dios lo dun'é e trono di su tata David, e lo heredá e reino riba e kas aki di Jakòb pa semper. Ok, Hesus ta e Rei di e Reino eterno divino ku e kapital eigenlijk ta Jerusalem, di e kas aki no terenal sino selestial, den e tera nobo. Ok, dus e buki di Revelashon Jesucristo ta presentá no solamente ku e yabi di David, pero tin otro kaminda di bisa e tin e yabi di morto, yabi di Hades, e tin poder riba morto, esun ku tabata morto pero awoki ta bibu. Dus Hesus no tin barera, Hesus uiteindelijk tin tur pero tur poder. Anto ta presentá ku esei. Wak, si Cristo abri un porta awe pa bo, ken otro por ser'é? Esei ta pregunta. Pero si e ser'é tambe, ken otro por abrié? Bo ta kòrda di e tempu di Noe? Porta el a abrié, nan por a drenta. Pero na momento el a ser'é, ken por a drenta? A mir'é? Niun hende. P'esei si e porta ta abrí, hasi pa nos drenta. Ora ku e sera, sabi ku bo por drenta. Ok? Pues e ta bisa asina e revelashon ta revelá nos e poder grandi i e outoridat divino enorme di Hesus eigen di e manera aki. Ke men eigenlijk e kos ta, si e porta ta abrí, anto e no por wòrdu será si Hesus mes no ser'é. Anto kiko ta impidí mi pa drenta? E ta bisa, pero na e momento aki nos mester analisá spesífikamente e yabi di David. Ok, nos ta bai wak e, of e yabi di Reino di Shelu. Ok, tin hende ta bisa ku Pedro tabata ta, tabata ta si, e promé papa. Ki ruman ta pensa di esei? Basá riba e iglesianan ku nos a bin ta studia, e por ta klòp? No. Tin lógika den dje òf e no tin? Kon bin e no ta klòp? Pasobra Pedro tabata gewoon un hende, meskos ku Maria. I ta ora ku Hesus a bisa, Abo ta Pedro, pero Hesus tabata, e ta un piedra den e iglesia, pero Hesus ta e fundeshi, e baranka. Anto nan a sak'é fi konteksto. Ya. Ok, tremendo, tremendo. Tin mas persona tin un pensamentu? Nos ta mira tambe riba Vaticano e e bandera tin dos yabi, toch? Mm, e ta papia tambe poko di nan abri un porta tambe, toch? Shete porta, si mi entera ta, nan abri. Lasti tambe ta tin algu, un habrimentu di un porta ei. Ok, dus nan tin, nan ta bisa ku ta nan tin e yabi. Anto Pedro tabata e promé papa, pero bo a bon, Hesus a keda kabe, òf Hesus ta kabes di su iglesia. Anto el a bisa esun ku ke ta promé, mester ta último, esun ku ke ta promé, mas grandi mester ta esun ku ta sirbi. Dus uiteindelijk, Pedro tabata igual na tur sobrá. Vice versa, tur tabata igual na otro. Bo ta kòrda ora nan ta pleita ken ta promé? Hesus a reprendé nan uiteindelijk. So no tin supremasia den e kòki. Anto e ta bisa, Hesus a bisa Pedro lo siguiente, Lo mi duna bo e yabinan, den Mateo dieseis, diesnuebe, di e reino di shelu. I tur loke bo mara riba tera lo ta mará, sorry, sí, lo ta mará den shelu, i tur loke bo lòs riba tera lo ta gelòs den shelu. E bisa, E e, ki outoridat Hesus a duna Pedro? Ok, awor, den e kaso aki el a papia ku Pedro, pero ki rumannan ta pensa? E ta spesífikamente Pedro òf por ta otronan tambe? Oké, nos bisa e sacerdote katóliko ta kue tekst aki riba bo bisa bo, mire, ta Pedro tin e yabenan. Ki nos por bisa dje esei? Tur apòstelnan. Alblief? Tur apòstelnan i su disipelnan a haña outoridat. Sí, sorry do, mi no a tende hermana bon bon. Ta tur e apòstelnan i disipelnan a haña e outoridat. Ok, ok. Pedro tabata, Dios a pone komo un, ya, Nossa. pa e, un pastor, pa e kuida di e, e, e otronan. Ok. Tin mas pensamentu? Hesus tabata referí na su mes? Ok. Hesus tabata referí na su mes. Eh, pero e ta bisa kinan lo mi. Pero akinan di e parti promé, e ta bisa di dje mes, eh, lo mi duna bo. Ke men, nan bisa, lo mi, ku ta Hesus, lo duna bo. Dus e ta referí tòg, no na e mes, e tin e yabinan sí. Men nos a lesa den, den Revelashon, pero e ta duna e yabinan. Ok. Pero e ta pa nos tur, toch? Guarda mi. Samuel. Lanta. E un mirando. Ok. Sí, hermano dice e ta pa nos tur. Ok, nos ta bay wak. Nos tur por ricibi, como hende cu, ya. Su, su remanentenan. Ok, ok. Bueno, bueno. Ok, dus e ta bisa na Pedro. Nos ta kòrda djis promé kiko Pedro a bisa den un par di versíkulo anterior. Hesus a puntra, Ken boso ta bisa ku mi ta? Sí, korekto. Anto basá riba esei, den e rosea ei, Hesus a revel'é e ora ei bisa, Lo mi duna bo e yabinan. En basá riba e revelashon ku Pedro a haña di e Tata, òf di e Spiritu Santu den e kaso akí, Hesus a kontest'é, anto e di, Abo ta Pedro, pero riba e baranka aki lo mi funda mi iglesia. Sí, e ta bezig ta. Sí, ke men di uiteindelijk, sí. Uiteindelijk ora nos wak akinanan, tur eigenlijk tin e yabi. Pero ta dor ku el a papia ku Pedro a respondé, el a bisa Pedro esaki. Ok, laga nos wak. E dice, ta importante pa sa ku e, e yabi di e reino di shelu no a ser entregá solamente na Pedro, sino na tur e disipelnan. Si mire? Ja. Wak ta bisa akinanan, versíkulo uno. Laga nos resé. Ruman ku kier resé? Uno i diesocho. Na e momentu ei, e disipelnan a bin serka Hesus i a puntra, Ken anto ta esun di mas grandi den e Reino di shelu? Di bèrdat mi ta bisa boso, tur loke boso mara riba tera lo ta mará den shelu, i tur loke boso lòs riba tera lo ta gelòs den shelu. Amèn. Ke men no se mira einan, ke men awor ke el a bira boso. Mira, promé el a bisa Pedro. Enkelvoud, awor ke el a bira meervoud. Ok, dus dor ku Pedro respondé, el a kontestá Pedro. Pero eigenlijk nos, manera hermano a bisa hoy, nos tin e yabi. Awor nos ta bai wak kiko ke men E yabi. So ta bisa ki nan Pedro e no a bisa ku e e tin e privilegio en Pedro so pa mara i los. Ok, nos mester komprondé kiko esei ta nifiká. E ta bisa eigenlijk ken ta risibí e poder aki. Tur ku ta rekonosé ku Hesus ta e Kristu, e Yu di Dios, ku ta ku ta ku lo biba. E bisa Pedro a rekonosé e pa e revelashon ku el a duna, bisando e ta e Yu di Dios. Pero no solamente nan, sino tur e siguidónan i sirbidónan di Hesukristu. Nos dikon Pedro a muri, Pablo a muri, ku a bini despues, tur sobrá a muri, Juan tur, anto ke a pasa ku e yabi no? Nan t'ei mas? No, nan t'ei. Pero ke ta nifiká? Ok, anto ta bisa ki nanan, versíkulo 21, I e ora ei Pedro a bini i a puntr'é, Señor, kuantu bes mi ruman lo peka kontra mi i ami mester pordon'é? E ta bisa, Shete bias. Ta shete bia? Hesus a bis'é, No, shete bes, sino setenta bes shete. E profesia tambe di Daniel 9, versíkulo 24, 25, tambe ta bisa, 70 siman ta stipulá pa bo pueblo, ku ta 490 aña. Ta kabi pordoná mi. Ok? Dus Hesus a bis'é den Mateo 6 tambe, si nos no pordoná, nos Tata den shelu tampoko lo no pordoná nos. Bo a ke ke e pordon ei mester ta konstant. Ok, den nos. Pero bo tin, bo keda sin pordoná, ta nifiká ku bo tin algu kontra ke ta bai, bo tin algu wantá, bo tin un rabia wantá ei, bo tin un renkor, algu, pero bo pordoná bo a lòs. Bo a laga bai. Verdat? Dus e kohe tin nada speshal di un papa òf un hende ku tin un outoridat, etsetera. No, nos tur tin e ku nos por lòs i nos por mara. Ok. E ta bisa ki nan kiko e yabi nan di Reino di Shelu aki ta nifiká. Dus kiko ta su nifikashon den e konteksto pa mara òf lòs? E versíkulonan aki ta representá akshonnan terenal. Dus loke nos mara, loke ta mará riba tera, lo ta mará den shelu, loke ta di lòs riba tera, ta di lòs den shelu. Dus e impakto ku e tin riba tera, e impakto ku e tin den shelu. Nos ta kòrda manera mi bisa hoy Mateo 6, si nos no pordoná, den shelu awor tin pordon pa nos? No. Nos ta bisa boso Tata den shelu tampoko lo no pordoná bo. Ke men loke sosodé aki bou ta esei ta sosodé den shelu. Loke loke nos a bisa loke ta wòrdu mi akshon aki bou ta loke lo wòrdu registrá tambe den e buki. E ta bisa pa komprondé kiko tur esaki ta nifiká mester studia den mes e konteksto, manera nos ta bisa awor di e Mateo 18, ok, dus e ta bisa Skritura Sagrado ta siña nos ku e malbado no ta drenta ni ta laga otronan drenta e Reino di Shelu tampoko. Pero den un sentido ei e ta sera shelu pa su mes i otronan pa su aktitut i komportashon di rechasá i kondená ku ta lag'é trompeká. Mir'é? Dus loke bo hasi aki bou ta tuma lugá ei ariba. So ta bo desishonnan, bo akshon, bo karakter te ta determiná kiko tin ei ariba. Oke? Nos aktitut. Anto kina ta sigui mustra nos Sí, di e mucha. Of laat ons wist esaki tòg, no ma kuantu tempu mi tin. Sí, tin un tiki tempu. E ta bisa na e momento aki, e ta bisa nos, ei e disipelnan a bin serka Hesus i a puntr'é, Ken anto ta esun di mas grandi den e reino di shelu? I Hesus a yama un mucha bin serka dje a pon'é para nan dilanti i a bisa, Di bèrdat mi ta bisa boso, si boso no kombertí i bira manera mucha, boso lo no drenta e Reino di shelu. Esun anto ku umiyá su mes manera e mucha aki, ta esun mas grandi den e Reino di shelu. I ken ku risibí un mucha asina den mi nòmber, ta ami e ta risibí. A mir'é? Dus bo ta habri e yabi, bo ta habri. Pero bo por ser'é tambe, pero ora bo ser'é, Hesus a bisa mi, yo bo mara un piedra di mulina na bo karganta i ku e wòrdu hogá den profundidat di laman. Pasobra bo ta stroba e mucha di binse ku Hesus, den e konteksto aki, eh. Pero otronan tambe, hende grandi, bo bisiña, bo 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 kolega di trabou, bo ta sera porta pa nan. Verdad? Dus nos mester wak bon nos akshonnan, nos aktitutnan. Ok? Esaki koki ta hopi, hopi importante. Ok. Dus e ta bisa, tur kos ta trata di humildat, rekonsiliashon, miserikòrdia i pordon. Si nos manifestá e aktitut aki, nos por habri Reino di Shelu na otro. Ah? Anto bo ta usa e yabi pa habri òf sera Reino di Shelu. Bo ta mara òf lòs bo salbashon eterno òf esun di un otro persona. Nos a mira kon poderoso esaki ta. E men di loke nos ta hasi tin hopi di haber. Ja. Nos no ta biba pa nos so. Nos no ta nos so. Bo mende? E parti ta hopi, hopi importante, hermano. Komo kristian, manera Pablo a bisa, nos ta bira espektákulo pa e mundu. No ta bo so, no ta biba bo so. Ok? Ma si nos ta arogante i nos no ta pordoná, ni nos no ta buska rekonsiliashon i nos no tin miserikòrdia, nos ta sera shelu pa nos mes i ta un piedra di tropieso pa nos próhimo ku probablemente pa nos maldat i aktitut ta desepshoná òf bira duru i e ta keda pafó tambe. E ta hopi duru. Ok? Si pa bo motibu, pa mi motibu, hende ta keda afó. Mira, dus Pedro no ta tin un algu speshal, pero ta tur siguidó ami ku bo. Nos tur tin e yabinan aki pa habri, yabinan pa sera. Pero e pregunta ta, kon nos ta us'é? Nos komportashon, karakter, temperamentu, ok, eseinan lo demostrá eigenlijk kon nos ta usa esaki. Bueno, tur ruman ku resa Revelashon 3 diesdos. Esun ku vense, lo mi hasié un pilar den e tèmpel di mi Dios, i lo i e lo no sali for di dje nunka mas. I lo mi skirbi riba dje e nòmber di mi Dios, i e nòmber di e stat di mi Dios, e Jerusalèm nobo, ku ta baha for di shelu for di mi Dios, i mi nòmber nobo. Juist, esun ku vense, bo ta bira un pilá, bo ta bira algu parti di e siudat aki, anto lo bo no wòrdu remové, bo no ta wòrdu kitá, pasobra bo ta un pilá no. Imagina bo den un kas bo kita un pilá, e kas ta bira swak. Dus fuera si bo pilá ta nifiká lo bo keda pa semper, pa eternidat. Ha, haña un nòmber nobo tambe, ku niun hende no konosé. Ok, dus Dios ta bai hasi di nos loke aki bou nos un por maginá ke ta bai hasi pa nos ei ariba. Un kolumna ta asosiá ku e konsepto di kontinuidat. Ora e ta bisa kolumna den e tèmpel, e ta referí na e iglesia. Asina e versíkulo aki ta aludí na e Reino di Dios. Awor laña bisa esaki, promé ku nos bai un tiki mas leu, e nos bai yega na final, pa nos a bin ta studia e 2300 dianan aki, Nos a kue for di Adam bin ariba, ora piká a drenta, kana, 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 te nos a yega na Jakòb. Jakòb a bira Israel, Israel, 12 tribu, 12 tribu a kana, kana yega te na e, uiteindelijk e dies mandamentu, santuario. Despues asina sigui kana, kana te nos yega Efeso, Efeso, nos a sigui tur e iglesianan te nos a yega na Filadelfia awe. Pero nos wak bon, Dios guiando un pueblo, kuminsando na Adam i Eva. Anto e koki ta hopi grandi. Hopi grandi koki ta, mi ruman. E koki no ta un asuntu di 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 gebou, no asuntu di religion. E ta asuntu di un pueblo ku ta sigui Dios i ta obedesé Dios. Kon asina Dios a piki bin ariba fo'i Adam, piki, piki, piki bin te nos tempu. Piki hendenan fiel. Pobre, anto nos tur por salba awe si nos ta fiel na, na, na Cristo Jesus. Nos tur. Amen. Ke men hasta e gentilnan ku tabata wòrdu despresiá, Pablo di nan wòrdu geënter den e palu. Ke men di ta tur hende por salba. E budista, souiso nan tin ku apseptá Cristo. E metodista, e hindu, esun ku ta, kon e bisa ku ei? Sí, ke men ku ta adorá Mohamed, tur nan tin ku laga tur e konan kai, sí. Islam, nan tin ku laga tur nan konan kai, sí, pa apseptá Cristo, sí. So e ta bisa bo tur dia mester dobla i tur lenga mester konfesá ku Jesucristo ta Señor. No Mohamed, no Hare Krishna, ni nada di diosnan ei, ni Mamon, ni nada. Cristo. Bo bini? Anto e ora ei tur ku asept'é pa medio di fe. por haña salbashon. E ta bisa e hudiunan tabatin e kustumber di lanta un kolumna komo un monumento na un persona ku a fayesé. Den e konteksto di Juan ta kue tambe e kolumna, kaminda e ta mustra yori ku e hende ei su memoria ta keda, dus e ta keda pa semper ku honor. Ok, e 144 milnan tambe, hopi bunita, ku nan ta marcha di bida pa bida pa enkontrá Hesus den laria. Pero nos mester yega ta vensedor. P'esei, pa risibí e nòmber di Dios na nos frentenan, es desir, eksperimentá e transformashon di nos karakter pa e imágen i semehansa divino, e ta nifiká ser seyá dor di Dios. E úniko manera pa eksperensiá e milager aki ta dor di un relashon profundo ku Dios i dor di un ministerio di spiritu, dor di e ministerio di spiritu santu. Anto e bunita ta, mi rumannan, e mesun kos ku Hesus a pasa den, vense uiteindelijk na e krus, lanta for dje morto, esei mester ta nos eksperensia. Memen ko, paso nos tin ku pasa den e mundu aki i risibí e karakter di Hesus aki bou. Nos no ta kana ben añe no, ta aki bou nos tin ku añe. So e milager ku ta tuma lugá ora ku Hesus bin, ku nos wòrdu tumá riba ei, transformá den un fregá i wowo, no ta e karakter. E karakter ta promé ku e momento ei nos tin ku añe. Amen. Bo wede? Ta nos kurpa mortal Pablo ta bisa. Sí, Ta wòrdu karakter. bistí ku inmortalidat. Sí, esei nos lo risibí, pero pa bo risibí esei, e e seyo mester riba bo, riba mi, riba nos. Verdad? Karakter di Cristo. Sí, e tin ku rekonosé nos komo di dje. Manera el a bisa e yu, e tata a bisa e yu, Esaki ta mi yu stimá, den kende mi tin goso. E tin ku bisa men ko, Di bo ku di nos, esaki ta e yu. E tin ku rekonosé no. Bo manera su promé Juan, el a yam'é yu di dònder, yu di trueno. Otronan el a yama yu diabel, ku ta eigentlik e men ko. Pero uiteindelijk nos tin ku yega di yu di trueno, yu di dònder, bira yu di Dios. Dus e kòki ta hopi, hopi profundo bèrdat. Anto Hesus a duna nos tur e ehèmpel kon el a kana vense, glorifiká Tata riba tera. Right? Brother Steven, mi por puntra algu? Sigur, sigur. Pa bai bek na e e yabinan, Sí. tin ku komprondé fo'i di dje, fo'i di dje ke tin di haber ku pordon. Sí, sí, i no solamente esei, solamente esei, eigenlijk tambe nos a bisa ku aktitut, karakter. Verdad, Samuelito? Samuel. Sí, dus e karakter tambe, nos a bisa hoy, nos, sí, dus nos aktitut, ku nos por sera. Laat mi djis ku un ehèmpel, pa mi kontestá hermano, segun mi Mateo bintidos ta duna nos un bon ehèmpel. Mi gaña wak si ta Mateo bintidos mes. Anto wak kiko e ta bisa ei den. Laat mi wak pa bo e teksto, Mateo bintidos. Ah, no, Mateo 23 será. Versículo 15. Sa si hermana ke lese? 23, 15, tiene Sí. que en español. Sí, ta bon. Um, esto dice, ay de vosotros, escribas y fariseos, hipócritas, porque recorréis mar y tierra para hacer un prosélito y una vez hecho, le hacéis dos veces más hijo del infierno que vosotros. Ora nan gana un Sí. alma, nan ta stiele mas, eh, eh, Una mes. sí, Mas mas malo. pico. Sí, Ajá. yu infierno ke men no por salva. Ok. Pues nan sera shelu pe pe hende ei. Pa Ah, nan sí. tambe. Oh, né? Sí. Dus, sí. Sí. Sí? Sí, danki, ruman. Sí, ja, ja, ke men nos tin wak bon bèrdat ki nos ta hasi, nos aktitut. So, ya, bo, bo por evangelisá tambe, pero. Djis pa evangelisá. Nos pues ene di un mira Cristo uiteindelijk den nos. Oye, ke men tin dos forma pa gana alma. Gana alma djis pa gana, pa broma, òf bo ta gana alma pa e reino di shelu. Um, Ruman Steven, mi por bisa ku otro un palabra ku e e yabi ta e palabra di Dios ku nos por eksperensiá un bida nobo? Um, ya, sí, tambe bo por bisa. Osea, ke yabi bo ta habri, bèrdat, eh? Bo ta, bo ta habri. Ta risibí. Um, sí. Ah, bo bisa asina tambe. Osea, Hesus ta e palabra, no? Bo wende? Anto e palabra a habri. El a habri e porta pa nos por haña salbashon. Sí, e medio, bo bisa sí, e palabra pa pa yega pa hende por salba. Bo bis'é asina tambe, bèrdat? Ok, pero no solamente esei, manera mi a bisa hoy tambe nos bidanan. Ja. E ta, e ta, esei no por keda afó. Pues si bo duna un Sí, mal sí. testimonio, e bo por tin e palabra di bèrdat mes, teorítikamente, pero den praktijk di no t'ei, e ta dal e porta sera tòg. Sí. Sí, paso e, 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 esei ta duna nos e, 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 e experiencia di um, un bida nobo, ke men di, di mustra E no den palabra so, pero den e echonan, nos manera di di kana, anda, papia, aktua, ke men di kompleto, esei. Sí, esa anda bisa e palabra tin bira bibu den nos. Pasobra pa ti hende no sa hopi, eh. Pero e tiki ku nan sa i me nan ta gana alma pa Cristo. Tiki me, ke me nan sa profesia, nan por splik'é. Tin wak e muhé samaritana. E ke ta profesia el a bai splika nan? Daniel ku 2300 dia. Por ta despues lo el a bin studia ku nan òf haña sabi nan. Pero e den komienso ta Cristo el a prediká. Kiko Hesus a hasi p'e? Kiko Hesus a bis'é? Ora, dus e e e testimonio ei ta promé. Huntu kuné bo bin tur sobrá, santuario, kiko, anto ora e nan ta habri boso, bo ta un testimonio, no? Bo ta un bo ta un ehèmpel, bo ta bo tin transformashon. Bo komprendé? Tantu bal mi sa e konan bon, pero uiteindelijk nan ta mira Hesus den mi tòg. Uiteindelijk nan ta bisa look who's talking. Mira ken ta papia. Ja. Ja, yen ko bai ku Bijbel, tur dje sa, mira nan ta bai, tur dje sa ku Bijbel bo brasa. Ja, pero, pero e bida me ketu. También di pensei nos tin e yabi pa habri, yabi pa sera den e kuadro ei. Tremendo. Bueno, mi sa si tin mas observashon of pregunta promé ku nos sera. Sowieso e les ta mas profundo, eh, pero ta wak si otro siman tòg nos por kue un tiki mas dip ainda, kue un par di sita. Nos wak kon hermano bai ta aplik'é al final di e tempu aki. Tambe nos lo toch'e. Anto despues nos ta bai Laodicea. Laodicea ta bai te cherry riba e bolo. Tambe stay tuned. Okay. Yes. Amen. Ok. Amen, amen. Nos yega Nancy, laga nos wara. Nos tur di ku mara nos fa. Ose Jesus ta bai papia ku nos. Sí, nos ta e último, no. Nos ta broma ku nos ta adventista, wel tuma. Pero e ta pa bon, sí, e ta pa bon. Jesus ta hasié pasobra e stima nos. Amen. Ke mira nos salba. Anto ya, mihó e, mihó e sakudí mi Ok, pa mi bin bij bisa e e, laat mi pidi pa cambio. Ku e laga mi rustig asina bo mucha bai perdi. No, Hesus no ta asina. E ta disiplina i e ta reprende. So e stima mi, e stima nos kada un. Bueno, laga nos resa. Nos ta baha nos kabes, Tata di amor, awe nochi, Sema bo danki Tata ku nos por a studia e iglesia, e e parti fina, e otro parti di Filadelfia, ku nos a bin ta mira e gran reivamentu, despertar religioso ku ta tin den iglesia Filadelfia aki Tata, i yuda Señor pa nos tambe por tin e despertar aki meimei di nos, Señor. Nos mester dje, nos ta rekonosé, Señor, ku nos falta esei. Ku nos ke sí. Hopi di nos ke sí, bo ta mira nos kurason, pero flowera tin bes òf otro kosnan ku ta okupá nos mente, ku nos ta pone dilanti bo, dilanti bo obra. Yuda nos rekonosé tur eseinan, duna nos viktoria riba kada un kos ku ta stroba nos di traha i despertá e mundu di e tempu ku nos ta biba den, o Tata. Benshoná kada ruman ku a subi, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Amen. Bueno, bendición, blessings. Danki pa e les. Igualmente, danki pa e les, brother. Yes, Bendishon pa ruman i famia.